So, hello everyone, good evening. Lamsok phio norok jotono haino hai tini tei kaisa bag ni video o. Hinkhe norok nai tongmani tini video no paithak jora choyawi. Tei channel o kwtal hinkhe please channel o subscribe khainai support khaibaidi. Baba hai hile. Hey! Subscribe our channel hindi. Hinkhe norokno ta ang ikoi bag wamani. Thanai video o norokno complete khaima phunukha, haiphano itikhe je style khai paimani abono sajakya ta kaisa bag waphuru norokno phunuknai, abo hai khe bahai khe swnam, bahai khe khlai. Hinkhe imoni tini hinkhe ang norokno i bag ni handle hoite khum hoite khumni handle hoite swnamwi phunuknai. Hinkhe video no nai tongbaidi paithak jora choyawi kha khlai norokno ang kaham khaino bujogwi manani hinwi. Iko swkang khum swnamnai, hinkhe khum swnamna bagwi ang kwchak colour ni wire nakha, kwchak colour bai rinai, tam colour rinai, tam colour rinai, uansukte uansukte tam colour rikha hinkhe naithokno hinwi uansukmani, hinkhe kwchak colour risinai hinwi uansukha tai iko ang swkang yasio haikhe puila je swnammani haikhe no ulta wire khainai dului nanai, mota moti kisa kotor khaino dului nanai, khum kisa kotor no khainai. Besi chikon hinkhe bo naithokya, iko atwi khe ulta wire khainai ang dului nanai. Circle khaiwi. Iko dului nama yago tabuk bahai khe swnam naidi. Simple se easy pura. Iko wire no atwi kheno ulta khaiwi tola twi khaiwi saka rohornai. Bahai khe khainai di. Sotonwi tonai pura wire no jeswk lok saka phaisingo. Taisa iko naidi. O wire no taisa tola twi khaiwi ulta khai no. Tola twi khai taisa saka o rohornai. Pura same process atwi khai mang no pura paiya sak o wire jeswk lokmani aswk khainai. Iko atwi khaimang khaimang ani khum swnamma complete wngkha, iko naidi bahai wngkha, thas de wngkha, anam naithokjak khe. Ang le belai naithokjak kha iko. Tabuk hinkhe o plastic bara tongmani ang besero dai rinai, tei o je kwcharo hinkhe ang nut kaisa riwi nai fill khai rinai abono. Iko khumo nut riwi ang bag o thepai paikha khum, norok gore gothokjak bai khe naidi, ang le naithokjak kha kwchak colour bai. Hinkhe tabuk hinkhe handle swnam sinai iko. Handle swnamna bagwi ang blue colour ni wire naina khe iko ojon khai bahai khe o handle swnamna bagwi wire ra naidi. Bwswk handle lok rinai aswk khai ojon khaiwi iko kisa bara khai rasunai. Tinta wire khainanai, blue colour duita nanai tei hinkhe kuphur kaisa, tinta khaiwi. Iko measurement khai je ojon khaina kha, abo khaina taisa choita wire nainanai, o choita ya, charta, blue charta rasui nanai, atwi kheno measurement khai pura. Duita handle yangni tei duita handle ayangni khaiwi, kuphur hinkhe duita, yangni kaisa, yangni kaisa. Iko rasui paibai kha, tabuk hinkhe wire swnamna bagwi bo jagani simi swnamnai naidi, iko kuphurni gana twi swnamnai, hinkhe abtwino dasonwi rinai. Dasonwi saka o twi phai rinai taisa. Sotonwi yang bai yang soman soman khai measurement khainanai. Iko naidi pura soman soman khaiwi. Kisa bara kisa kubuya pura soman khainanai. Aboni yagulo hinkhe iko tabuk wana chengsinai. Naidi. Kuphur, kuphur colour swkang wngnai, yangni cross yang thangnai. Yagrani debra thangnai, debrani yagra phainai, taisa blue colour bo. Ayangni kuphurni sakatwi, yangni kuphurni tolatwi taisa. Taisa 3 number bo kuphurni tolatwi khaiwi, yang blue ni sakatwi, yang cross. Taisa ayangni blue bo kuphurni sakatwi yang blue ni tolatwi khai yang cross. Tabuk bubo no nai naidi. Yagrani debra, iko yang debrani no nanai. Yang kuphur ni tola twi khai blue ni saka twi yang cross khai tongnai. Yang kuphur no hinkhe yang blue ni saka twi khai yang kuphur ni tola twi khai cross. Atwi kheno same process pura easy, norok thas khai naidi, buji thangnai waisa bai no. Atwi kheno ang joto swnamwi nanai. Kolokma khaiwi, jeswk lokmani, jeswk wer lokmani. Iko kuphur bai chengmani kuphur bai no paithai, iko kuphur bai no paithak wa bai kha, tabuk hinkhe mono o kuphur ni gana twi no je gana twi ayang twi nakha, yang o bo o gana twi no da sonwi khaui ri rinai thas khaiwi. Iko o kuphur ni gana twi no dai rinai. Iko kaisa handle swnamna to complete wngkha, thasongwi tongkha naidi, naithokgwi. Naithokjak kha ang o bag no belai no. Iko tabuk hinkhe yang ukulokni swnamwi nagra nakho. Kaisa khumni handle swnam phuru phunukgunai. Iko duita handle swnamna complete wngkha. Tabuk hinkhe khumni handle swnam phigunai. Iko khumni handle swnamna bagwi ang blue colour ni wire no naina kha, buktwi swnamna naidi, buktwi danai. Iko chabwi naina kha. Ani yagulo iko blue colour ni abo twi no swnamnai. Yang kaisa, yang kaisa khanai, yang twi start, ayang twi end wngnai. Tei iko measurement khai abono bo same khai no. Omo khe duita wire, abo khe tinta wire, same no process. Imo hinkhe teibo easy ta duita wire hinkhe iko yang ni, yang debra ni, yang yagra thangnai, yang yagra ni khe debra thangnai cross khaiwi. Taisa yang ni yang phainai, yang ni yang phainai. Atwi no easy pura same process. Tabuk hinkhe teibo easy iko yang ni yang, debra ni yang, yagra ni yang. Atwi khe nang pura swnam manyanai. Iko khumni handle swnamna bo complete wngkha, ang swnamwi paikha. Norok o bag no naithokjak baikha sabaidi comment khaiwi. Tei ang norokno kaham khai je bujugwi makha sabaidi. Ang phwrwngma bai norok bag wana rwngkha hinkhe, norok bag wawi makha hinkhe ano comment khai sana ta pokbaidi, ano ta pokbaidi norok. Hinkhe ang twi bag no belai naithok jakha, kwlwksa sakhai logi twijaknai yang yang thaphuru rogo. Chakri bakri khainai rok tei sikla sikli rok jotono twi mano. Kaki songbo, mami songbo jotono twi mano omono. Carry bag twijaknai belai no easy, belai no naithok. Norok nangkha hinkhe sabaidi, hinkhe tini video aswkno, malai phinai next video o, hambai.